Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цалцӕг цӕуы Бехъмарӕй Хъорнисмӕ фӕндаг. Аразджыты архайд бынат федта президент Гаглойты Алан. Нӕ бӕстӕйы парламентаризмы райрӕзт ӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Йӕ вазыгджын фӕндаг спорты бӕрзӕндтӕм ӕвзонг богалтӕ уыд фембӕлд дунеон ерысты чемпион Джиоты Арсениимӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд подрядон организацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Ацӕмӕзимӕ. Уымӕн бахӕс ӕрцыдысты Къуайсайы горӕты газӕй сифтонг кӕныны куыстытӕ. Фембӕлды рӕстӕджы Гӕбӕраты Ацӕмӕз президентӕн бавдыста проект реализаци кӕныны нывӕзт. Афтӕ ма йын фехъусын кодта, куыд ӕххӕст цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ ӕмӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Къуайсайы газификацийы программӕ суыдзӕн ахсджиаг къахдзӕф цӕрджыты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ горӕты экономикӕ райтынг кӕныны хъуыддаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Йӕ цардвӕндаг уыд цыбыр, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд фӕд. Абон та хиуӕттӕ, ӕввахс адӕм ӕмӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Ирыстоны хъайтар фырт Крайненко Тедеты Иваны. Уый фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ кӕд цыппар мӕйы дӕргъы бинонты ныфс уыд удӕгасӕй кӕй сӕмбӕлдзӕн йӕ хӕдзарыл, уӕддӕр ӕгъатыр хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ йын нал бантыст йӕ фыдыуӕзӕгмӕ ӕрыздӕхын. Иванӕн фӕстаг хӕрзбон загъта Найсӕнгурд дӕр. Цхинвалы абон фӕстаг хӕрзбон дзырдтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Крайненко Тедеты Иван Валерийы фыртӕн. Уый йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ фӕмард Донецкмӕ ӕввахс. Хӕстон цыппар мӕйы дӕргъы нымад цыд ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. Ӕппӕт хӕстон кадимӕ хъӕбатырӕн фӕстаг хӕрзбон кодтой, кӕм цард, уыцы уынгыл. Иван Крайненко Тедеты райгуырд Цхинвалы, каст фӕцис ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстонты рӕнхъыты уыд 2000 ӕртыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ. Сӕрӕмондӕр бирӕт ахӕм рӕстӕджы бинонты фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдыстут, алкӕмӕн дӕр ӕхсӕвнӕн ис, радтӕт ӕрсидмӕ бирӕ фӕсӕрут. Йе нусон бынатмӕ хӕстоны афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты йе мгӕрттӕ ӕмӕ ӕмслужбӕгӕнджытӕ, республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕбатыры рухс ном рох никуы уыдзӕн йӕ раттӕг адӕмӕй, ӕмӕ мӕссӕлӕй ныхӕстӕ загъта хӕстонты бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Уӕззау хъуыддаг сӕвы алчидӕр ӕмбары адӕймагӕн, ныййарджытӕ вӕййынбойды, бинонтӕ, хъӕбултӕ алчидӕр фӕриссынбойды. Мӕ усы рыстӕнуӕччӕгӕн нӕдӕр ныффыссӕн и, нӕдӕр ӕй ныхӕстӕй зӕгъӕн. Йӕ фӕстӕ кӕй уа зылдон, нӕ низуат Хуыцау сын тых радтӕд. Сыхӕгтӕн ӕмӕ хиуӕттӕн иуылдӕр стыр бузныг, абон чидӕриддӕр басыди ацы хъуыддагмӕ. Мӕхӕдӕг та кӕдӕм ссӕуы, уым рухсаг уӕд. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов банысан кодта, хъайтар йӕ царды фӕстаг минуты дӕр иузӕрдион кӕй уыд йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ хӕстон хӕсыл. Мы сегодня провожаем последний путь воина, солдата российской армии, который за последнего вздоха своей жизни отдал свою жизнь за нашу большую Родину. Он до последней минуты своей жизни был настоящим солдатом. Он презирал смерть, он ее не боялся. Он взял груз ответственности за нас всех, кто здесь присутствует, и не пощадил свою жизнь. И за это мы должны помнить его всегда. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ, Крайненко Тедеты Иван Валерийы фырт йӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Ӕдзард хӕстоны баныгӕдтой Згъудеры уӕлмӕрды. Хъайтарыл цыд 47 азы. Ӕнӕ фыдӕй баззадысты дыууӕ лӕппуйы. Боныгъӕд фадат дӕтты ӕмӕ сын бантыст егъау куыст бакӕнын. Ӕппӕт гуырахстӕй цалцӕг цӕуы фӕндаг Бехъмарӕй Хъорнисмӕ. Уый рагӕй уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта бынӕттон цӕрджытӕн. Ныр аразджыты хъазуатон архайды фӕстиуӕгӕн ныфс бавӕрӕн ис, куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Сӕ архайд сын абон бынаты федта президент Гаглойты Алан ӕмӕ загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Знауыры районы Бехъмар ӕмӕ Хъорнисы фӕндагыл активон темпытӕй цӕуы асфальт ӕвӕрӕн куыстытӕ. Куыст куыд цӕуы, уый бабӕрӕг кодта республикӕйы президент Гаглойты Алан. Ныридӕгӕн баконд ӕрцыд стыр куыст. Районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ссыгъдӕг кодтой фӕзуат ӕмӕ систой фӕндаджы зӕронд уӕлцъар. Уымӕй уӕлдай ма фӕндаггӕрӕтты ӕмбӕлон ран ӕвӕрд ӕрцыдысты дондзӕуӕнтӕ. Знон та кусджытӕ ӕрывнӕлдтой асфальт ӕвӕрынмӕ ныридӕгӕн 400 метры бӕрц ӕрцыд асфальтгонд. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахахх кодта, куыстытӕ конд кӕй цӕуынц гъӕдджынӕй ӕмӕ тагъд. Асфальт кӕныны куысты знон райдыдта, фӕлӕ кусын райдыдтой октябры мӕйы райдианы. Мӕхивӕд хъӕубӕстӕй дӕр адӕм ӕрбамбырд сты ӕмӕ сын нӕ пълӕнттӕ куы зыдтам, мӕнӕ асфальт иугӕр бахӕццӕ уыдысты ӕмӕ сӕ фылдӕры нӕ уырныдта. Фӕлӕ уӕддӕр бацин кодтой. Абон хуыцаубон у, улӕфт бон у, фӕлӕ ӕмбарынц кусджытӕ дӕр, амонын ӕ боныгъӕдмӕ иу бонӕн дӕр сафӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ знон дӕр талынг ионг фӕкуыстой, мӕнӕ ацы асфальт 400 метр сӕвӕрдтой знон, ерынвӕртӕ дӕлийӕ райдыдтой сӕ мӕйӕ хойонг скӕной. Ӕмӕ нӕ пълӕнттӕм гӕсгӕ дыууӕртӕ бонмӕ кӕронмӕ фӕуиджени хӕс азвал сплан кодтам нӕ асфальт кӕнын ӕви. Президент ма банысан кодта специалистты хорз координацигонд куыст, бахахх кодта уыдон эффективонӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, сӕ разы цы хӕстӕ лӕууынц, уыдон. Сӕттӕвзаг фенын байдайӕм, фӕндаг дӕр, асфальт дӕр сфӕнды хъуыддаг ма уа, уӕд йӕ фыдӕбон нал зынын байдайы, фӕлӕ цалдӕр хатты ӕрбацыдтӕн ӕз дӕр ӕмӕ ахӕм фыдӕбонджы фӕкодтой мӕнӕ кусджытӕ. Ӕмӕ сын нӕ стыр бузныг зӕгъгӕ нӕй, мӕнӕ кӕронмӕ фӕуӕм, искӕйты хъӕвджыни схорзӕх кӕнын ӕмӕ уый дӕр нӕмӕнгӕй саразджыстӕм. Бехъмар Хъорнисы фӕндаг сцалцӕг кӕнын уыд бынӕттон цӕрджыты сӕйраг тыхстдзинӕдтӕй иу. Фӕндаджы уавӕр уыд тынг ӕвзӕр ӕмӕ уый ӕвзарын кодта стыр зындзинӕдтӕ цӕрджытӕн. Иумиагӕй та ахсджиаг хъуыддаг у ацы хъӕубӕстӕ. Цъорбис дӕр, Хъорнис дӕр уымӕй зонут, уымӕ фидӕнмӕ кӕронмӕ ӕркъул кӕнджыстӕм ме дӕлӕ кӕм райдыдтам, ӕууылты ӕрбауадджыстӕм. Хӕумӕ бӕллыдысты, хӕуи нӕ домдтой. Ӕхсӕвы фӕрсы хасиаз мӕнӕ сӕ зӕрдӕ барухс и ме фидӕнмӕ та кӕронмӕ бакӕнджыстӕм. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц паддзахады хисӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Ерынмӕ-иу куыд уыдис, алы аз дӕр фӕндӕгтӕ ныххаф, фӕфыдӕбон сыл кӕн, фӕлас отсевӕй, щебенка ӕндӕрӕй, мӕ дӕр къӕвдайы фаг-иу ссис. Мӕ хъуыды кӕнджыстут, тевӕд районтӕн дӕр уыдис ахӕм хӕслӕвӕрд, ахъуыды кӕнут ӕмӕ алас цӕмӕй нӕ фыдӕбоны мӕ не хсӕ къӕвда ма ласа. Уый тыххӕй фӕлтау асфальт кӕнӕм уыцы хсӕйӕ. Ӕмӕ аласи аз мӕнӕ зын асфальт кодтам, истинӕ нӕуидӕр мӕнӕ зымӕг райдауджыни. Мӕ иннӕ кӕрон иннӕрдӕг та фидӕнмӕ бакӕронмӕ кӕнджыстӕм. Мӕлӕуджын, мӕлӕуджын, дарддӕр иннӕ стӕй хасы фӕндагыл хуыцауы фӕрцы хорз кӕнын алкӕвджын. Мӕ усы хсӕвы фӕрӕзтӕй та мӕнӕн фӕндӕгтӕн бюджеты сывӕйын бойдӕ. Уым та дӕр рӕтты асфальт кӕнджыстӕм, мӕн дӕр хъӕубӕсты адӕмӕн сӕ зӕрдӕ рухс кӕнджыстӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма бахахх кодта районы администрацийы къухдариуӕгад фӕндагарӕзтадмӕ кӕй бавнӕлдтой стыр бӕрндзинадимӕ, цӕмӕй къӕвдадон фӕндаг ма хӕра, уый нысанӕн ам ӕвӕрд ӕрцыдысты дондзӕуӕнтӕ. Мӕнӕ котловантӕ сӕрӕй куы къуыхтой, куы райдыдтой, уӕдӕй бирӕтӕ не мбӕрстой сӕмӕ сӕ къухынч, фӕлӕ сӕмӕй фӕндаг къӕвда йӕ кӕрӕттӕй махсамӕ маджиздзара уый тыххӕй. Мӕнӕ ам дӕр стыр диаметримӕ трубатӕ, кӕмдӕриддӕр джы хъӕуы мӕнӕ скъоламӕ базилӕны нӕ фӕстӕ скъола, уым та лотоктӕ сӕвӕрдтой. Лотоктӕ уӕлейӕ сыхгӕнджысты сӕмӕйджы машинӕ дӕр спокойно хиза мидӕмӕ территориямӕ. Талама дӕлийӕ цъурбис мазилӕн кӕм ис, хӕум афӕзвӕйӕн байдайӕм, уырдыгӕй цыдӕриддӕр къӕвдайы дон асӕм байдайы, ӕви фӕндагы сӕрты кӕлы. Уым дӕр ставд труба нывӕрдтой, ӕмӕ фӕндаг нӕ, фӕлӕ бынты сӕумӕ фӕндаг маджиздзырд у. Иу ныхасӕй арӕзт дӕр качественно сӕ, фӕлӕ къодеимӕ. Сӕмӕй сомбон кӕмдӕрты махӕламӕ та фӕстӕмӕ ацы проблемӕ ма аздӕхӕм. Фӕндаджы капиталон ремонт кӕныны куыстытӕ райдыдтой октябры райдианы. Знауыры районы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан куыд бахахх кодта, афтӕмӕй куыстытӕ цалдӕр бонӕмгъуыдмӕ фӕуыдзысты. Ацы аз Бехъмары хъӕуӕй Хъорнисы центрмӕ асфальтгонд ӕрцӕудзӕн фӕндаджы 2 километр ӕмӕ 150 метры. Фӕндаджы уӕрх уыдзӕн 5 метры. Дарддӕр дӕр мӕ фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, лӕппутӕ фӕфыдӕбон кодтой, адон сӕ тых, хорздзинӕдтӕ дарддӕр дӕр схорз кӕной, сын арфӕ кӕнын. Фӕндаджы иумиаг дӕргъ, кӕцыйыл Бехъмар-Хъорнис Цъорбисы ӕхсӕнадон транспорты маршрут цӕуы, уый у 5 километрӕй фылдӕр. Уыдонӕй ацы аз капиталонӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн 2 километрӕй фылдӕр. Хъорнис Цъорбис Сихиаты маршруты дӕргъӕй ма цы хай баззайа, уый та хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа иннӕ аз. Къобостагондӕ Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Вчера, сегодня, завтра. Дискусситы ахӕм темӕйы фӕдыл хайад райстой хицӕн ӕзты нӕ парламенты депутаттӕ, ӕхсӕнад ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Ныхас сӕйраджыдӕр цыд нӕ бӕстӕйы парламентаризмы сырӕзт ӕмӕ фыццаг къахдзӕфтыл. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй закондӕттӕг органы архайды ӕнӕаивгӕ баззад иу хъуыддаг – нӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн кусын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг Хуссар Ирыстоны парламенты фыццаг ӕрсидтыл 35 азы цы хӕсты цытӕн «Вчера, сегодня, завтра» ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыдысты дискусситӕ. Хатт сӕ райстой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр азты ӕвзӕрст депутаттӕ, специалисттӕ, ахуыргӕндтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ӕрдзырдтой хуссарирыстойнаг парламентаризмы равзӕрды сӕйраг фӕзилӕнтыл. Ӕмбырд байгом кодта университеты ректор Тедеты Вадим. Когда ко мне подошли с инициативой проведения сегодняшнего круглого стола, группа сотрудников во главе с Вячеславом Федоровичем Губозовым, я поблагодарил их за эту инициативу. На самом деле сегодня у нас тема важная. Во-первых, самая главная причина проведения сегодняшнего мероприятия – это просто сказать спасибо, слова благодарности тем, кто стоял у истоков создания парламента независимой республики Южная Осетия. Это и депутаты первого созыва, это и депутаты последующих созывов, это и те наши видные деятели политики, которые в разные времена были спикерами парламента. Ӕстӕм ӕрсидты парламенты депутатты номӕй тымбыл фынджы архайджытӕн арфӕ ракодта парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Бузныг загъта фыццаг ӕрсидты депутаттӕн сӕ ӕнувыддзинады тыххӕй. Растдӕр уӕд закондӕттӕн орган рахаста ахӕм сӕйраг уынаффӕтӕ, кӕцытӕ систы нӕ паддзахады хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн. 9 декабря 1990 года, безусловно, является одной из важнейших дат в новейшей истории Южной Осетии. Избрав депутатов Верховного Совета, народ Южной Осетии определил судьбу республики, свою судьбу, будущее детей. Избранному Верховному Совету тогда пришлось работать в тяжелейших условиях, практически в блокаде от всего мира. Этот легендарный, без преувеличения, первый созыв принимал важнейшие решения, заложив прочные политико-правовые основы нашего государства. Историон барӕнтӕм гӕсгӕ кӕд ӕмӕ цъус рӕстӕг рацыд, уӕддӕр республикӕйы парламент рахызт бирӕ ахсджиаг цауты сӕрты. Ивтой разамонджытӕ, депутаттӕ, парламенты администрацийы кусджытӕ, фӕлӕ иу хъуыддаг кӕддӕриддӕр баззад ӕнӕивгӕйӕ – нӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн кусын. Ӕмӕ абон дӕр ӕстӕм ӕрсидты депутаттӕ хӕст сты ацы хъуыддагыл, банысан кодта Мӕргъиты Алан. Безусловно, депутаты восьмого созыва парламента Республики Южная Осетия все являются патриотами своей Родины. В парламенте сегодня представлены различные политические силы. Конечно, в ежедневной нашей работе не обходится и без споров, без дискуссий по разным вопросам. Но в конечном итоге, во всяком случае до сегодняшнего дня, мы путем обсуждения стараемся слушать и слышать друг друга. Мӕргъиты Алан ма банысан кодта, ӕстӕм ӕрсидты парламент кӕй архайы Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмахастытӕ фидардӕр кӕнынмӕ. Парламент Республики Южная Осетия сегодня уделяет также большое внимание укреплению межпарламентского сотрудничества. В первую очередь, конечно, с Российской Федерацией. Оно развивается у нас практически по всем направлениям. Безусловно, в первую очередь хочу сказать о том, что у нас очень тесное взаимодействие и сотрудничество с братской северной частью Осетии, законодательным органом Северной Осетии, с Государственной Думой, с Советом Федерации. С Советом Федерации у нас есть постоянно действующая комиссия, которая в этом году провела 2 заседания. Буквально 3 числа, послезавтра, вот сегодня наши коллеги-депутаты вылетают в Москву. 3 числа в Москве состоится первое заседание комиссии по сотрудничеству с Государственной Думой. Это вообще в истории первое такое заседание. На всех этих площадках, уважаемые коллеги, мы обсуждаем и поднимаем жизненно важные для республики вот вопросы. Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров раарфӕ кодта республикӕйы парламентаритӕн сӕ юбилейы фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, мидӕггагон политикон ныхмӕвӕрдтӕм нӕкӕсгӕ, хуссарирыстойнаг парламенты депутатты кӕддӕриддӕр иу кодта Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмгуыстад ӕмӕ ахастытӕ рӕзын кӕныны тырнындзинад. Приняты основополагающие документы, которые определили построение государственности в дальнейшем для Южной Осетии. А самое главное, они задали вектор отношений, межгосударственных отношений. Безусловно, благодарен каждому присутствующему и тем, кто принимал эти основополагающие решения и задавал векторы наших будущих отношений в тот момент. И мне отрадно видеть, как они развиваются. Уый фӕстӕ тымбыл фынджы архайджытӕ бавдыстой сӕ докладтӕ. Спикерты нымӕцы уыдысты парламенты алы рӕстӕджы уӕнгтӕ, эксперттӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ. Мадзалы кӕрон йӕ хайадисджытӕ сарӕзтой хатдзӕгтӕ. Бязырты Стелла, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Бонӕй-бонмӕ сӕ курдиат кӕны уӕрӕхдӕр. Равдыстыты залы байгом скъола-интернаты коррекцион кълӕсты ахуыргӕнинӕгты куыстыты равдыст. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ сӕ архайды ирдӕй равдыстой сӕ миддуне ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдонӕн ацы равдыст ссис нысаниуӕгджын цау. Цымыдисон сфӕлдыстадон мадзалӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Республикон равдыстады залы гом ӕрцыд экспозици Цардахуырӕнтӕ. Ам равӕрд ӕрцыдысты Цхинвалы скъола-интернаты коррекцион къласы ахуыргӕнинӕгты куыстытӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой цымыдисон равдыст. Ӕнахуыр композицитӕ, хуызтӕ кӕрӕдзимӕ хӕццӕ кӕнын, алы куыст дӕр цыма дуар байгом кӕны нывгӕнӕджы дунемӕ, ӕргом кӕны ныхӕстӕй равдисӕн цӕмӕн нӕй, уыцы хъуыдытӕ. Ацы куыстытӕ цадӕггай фӕзындысты ныв кӕнын урокты рӕстӕджы. Сывӕллӕттӕ сӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕвдыстой нывӕфтыд гӕххӕттыл. Алы бон дӕр сывӕллӕттӕ кӕнынц ныфсджындӕр ӕмӕ активондӕр. Мӕ сын ахсджиаг у хистӕрты ххуыс банкъарын, зӕгъы аивадон ахуыргӕнӕг София Исаакян. Идея возникла совершенно спонтанно. Я в этом новом учебном году просматривала рисунки старые и поняла, что они очень интересные. Я сама любовалась, и они у меня вызывают очень большой интерес, как, скажем так, маленькие художники. И мне просто захотелось познакомить людей с их работой. Иуӕй-иу уацмыстӕ сты хъӕлдзӕг, иннӕтӕ та ныхмӕвӕрдӕй ӕвдисынц сабыр, фӕлмӕн хъӕлӕстӕ. Алы ныв дӕр ӕвдисы сывӕллоны эмоционалон уавӕр. Ахсджиаг у лыстӕгдзинӕдтӕм хъус дарын, цӕмӕй бамбарӕм нывгӕнӕджы миддуне, ӕмӕ куыд сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ныв сты, уыцы куыстытӕ. Банысан кодтой равдысты организатортӕ. Есть у нас работы, где я совершенно не присутствую от начала до конца, и они очень интересные. Ребята настолько как-то интересно самовыражаются, на мой взгляд, что это оно достойно внимания. Мах фӕнды, цӕмӕй алы сывӕллон дӕр банкъара хистӕрты ӕмӕ ӕхсӕнады ӕххуыс, ӕмӕ ацы равдыст у ноджы иу бӕлвырдгӕнӕн алы сывӕллон дӕр курдиатджын кӕй у, банысан кодта скъола-интернаты директор. Дети не думали, что они это рисуют для выставки, это их видение мира. И он и отразился в этих картинах. Выставка дала возможность, наверное, этим детям как-то реализоваться, показать свой внутренний мир, показать, может быть, то, что они чувствуют при помощи этих красок, этих работ. Ӕвзонг нывгӕнджытӕн ацы равдыст уыд нысаниуӕгджын цау. Сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн сӕ интеллект моторик аразын кӕнын, стӕй сӕ алыварс дунеимӕ ӕмгуыст кӕнынӕн, банысан кодта президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита. Это такая некая социализация, да, и адаптация в обществе. Потому что каждый ребенок имеет право на жизнь, на выражение своих чувств, на образование. И, конечно, в каждом ребенке заложена личность, индивидуальная личность. И такие выставки необходимы. Это не просто рисунки, это выражение их чувств. Равдысты уыд 15 сывӕллоны куыстытӕ. Ацы мадзалӕн сын ис стыр нысаниуӕг ӕмӕ стыр аргъ кӕнынц хистӕрты хъусдардӕн. Уымӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у равдыстмӕ ӕрбацӕуын цыппӕрӕм декабрмӕ. Хуриты Дарья, Туаты Давид, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмбӕлдысты йыл цины ӕнкъарӕнтимӕ. Кӕстӕр кары спортсментӕм абон фӕуазӕг дунеон ерысты чемпион Джиоты Арсений. Уый хъармавӕры аныхас фӕстӕ чысыл богалты базонгӕ кодта хъӕбысхӕсты сусӕгдзинӕдтимӕ. Арсенийы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ӕнтыст ныридӕгӕн бирӕты сразӕнгард кодта спорты ацы хуызы бӕрзӕндтӕм схизыныл. Фембӕлды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хъӕбысӕйхӕсты спортзалы минӕвӕрттӕ абон уыдысты уӕлдай хъӕлдзӕгдӕр. Кӕстӕр кары богалтӕм ӕрбацыд ӕхсӕнадӕмон ерысты чемпион Джиоты Арсений. Йе рцыд ӕрыгон спортсментӕм сывзӕрын кодта цины ӕнкъарӕнтӕ. Арсений йӕ фӕлтӕрддзинад амоны кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Хъӕбысӕйхӕсты сусӕгдзинӕдтӕй сын равдыста цалдӕры. Давай. Опа! Федта. Джиоты Арсенийы арӕхстдзинад ӕмӕ йӕ ныфс лӕппуты сразӕнгард кодтой сӕхиуыл хуыздӕр кусынмӕ. Ахӕм фембӕлдтытӕ ӕрмӕст тренировкӕты процесс нӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнынц, фӕлӕ ма ӕрыгон богалты разӕнгард кӕнынц ӕнтыстытӕм тырнынмӕ. Хотелось бы показать и поделиться опытом. В первую очередь показать, что я такой же был маленький, также приходил сюда тренироваться. Ну, естественно, их тренера очень опытные, там Ирлан Кочиев, там другие тренера тоже. Они, я не сомневаюсь в их профессионализме, они им показывают достаточный арсенал приемов. И мне кажется, всегда с этого зала, с Южной Осетии, показывали хорошие результаты. Так что талант, талант есть. Кӕстӕр спортсментӕн йӕ фӕлтӕрддзинад амонгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уыди уыдон кары ӕмӕ зоны, куыд ахадгӕ у фӕлтӕрджын спортсментӕй раст уынаффӕтӕ райсын, банысан кодта Арсений ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, командӕимӕ бастдзинады кӕй уыдзӕн дарддӕр дӕр. Хотелось бы показать и донести до них то, что ничего невозможного нету в этом, то, что все чемпионы такие же обычные люди и также начинают тренироваться с детства. У всех есть шанс попасть на международные соревнования, на чемпионаты мира, на Олимпийские игры. Арсений йӕхӕдӕг дӕр у ацы залы хъомылгӕнинаг. Уый бирӕ азты дӕргъы тренировкӕ кодта тренер Коцты Тамерланмӕ. Абон Тамерлан сӕрыстырӕй дзуры йӕ хъомылгӕнинаджы ӕнтыстыты фӕдыл. Чемпионат мира взрослыты хсӕн бацахста ӕртыккаг бынат. Уый уже стыр хъӕбысӕйхӕсӕг у. Бахрейны исламские игры, зӕгъгӕ, ахӕм соревновацийы сӕхи хсӕн мӕ Азербайджан дӕр хауы кругмӕ. Мӕ фыццаг бынат бацахста ирайнаг хъӕбысӕйхӕсӕг, двукратный чемпион мира мӕ именно уый рамбылдта. Мӕ Гасемпур чемпион мира ты куы афтӕ уӕд ӕз нымайын афтӕ, что любой чемпионат мира либо или Олимпиада уже один из претендентов на победу. Коцты Тамерлан банысан кодта, Джиоты Арсенийы ӕнтыстытӕ кӕй сты спортсменӕн йӕ егъау куысты фӕстиуӕг. Арсен куыд спортсмен, афтӕ у идеальный мӕ ввахс в том плане, что тынг кусы йӕхиуыл. Мӕ в данный момент йемӕ тренертӕ кусынц Хетӕг Русланович Газюмов мӕ Таймураз Русланович Кокоев. Уыдонӕн сӕ сомнение куыд у, уымӕ гӕсгӕ йӕхи никуы сайы тренировкӕ. Йӕхи афтӕ йӕ сарӕзта, уый у фылдӕр йӕхи куысты руаджы. Хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕсты скъола цыбыр рӕстӕгмӕ равдыста диссаджы бӕрӕггӕнӕнтӕ алыхуызон. Сӕрмагонд хатдзӕг равдыста Дзӕгъиаты Сослан дӕр. Уый дыууын ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, спортсменты хсӕн дунейы чемпионаты рамбылдта бронзӕ майдан. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр результатмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Йӕ бон уыдис ма как минимум финалмӕ хызтаид. Фӕлӕ хъыгагӕн фембылди полуфиналы. Фӕлӕ ӕртыккаг бынат чемпионат мира ӕрхаста уый дӕр нӕ. Мӕ дыууӕ призер мира уый взӕр нӕ ууыл ӕз мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, мӕ тынг цин кӕнын ахӕм результаттыл. Советон Цӕдисы спорты мастер Теждин Гусейновы номарӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй республикӕйы кад бӕрзӕндтӕм систа Коцты Тамерланы иннӕ хъомылгӕнинаг Пухаты Роланд дӕр. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ богал рамбылдта турниры сызгъӕрин майдан 92 килограммы уӕзы категорийы. Дагестаны рамбылдта тынг хорз турнир, 92 килограммы. Мӕ уый дӕр ататаки лӕггӕзӕрдӕ барухс кодта мӕ. Лӕгӕн фадат радта, цӕмӕй хъуыды кӕнӕм, что дарддӕр в феврале уже первенство России до 21 года мӕ надеюсь, уырдыгӕй дӕр медаль рахӕсдзыстӕм. Абон ацы цытджын богалты кад дарддӕр кӕны ног фӕлтӕр. Гобозтагондӕ Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй аст, ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.